Як вбачається звинувальний акт та встановлений колегією суддів, особи обвинувачені у вчиненні кримінальних правопорушень на території Луганської області, тобто визначених статтею 32 КПК України обставин, які би давали підстави для розгляду зазначеного кримінального провадження, Голосіївським районним судом міста Києва немає. Направити до апеляційного суду міста Києва для звернення з поданням до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ про вирішення питання про направлення кримінального провадження з одного суду до іншого, згідно вимог частини 3 статті 34 КПК України. Обраний Єрофієв Євгеній Володимирович, 18.1.85 року народження, Олександров Олександр Анатолійович, 7.1.87 року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, залишити без змін та вважати продовжити до 21.11.15 року включно. Для нас очевидно, що є політичний заказ на осуждение наших граждан здесьнет российских военных. Значит, это бывшие российские военнослужащие. Да, они действительно служили, и в принципе, как я понимаю из общения с защитниками, они признают факт присутствия на территории Луганской области, но не более того. Только что было вынесено решение о передаче обвинительного акта вместе с реестром в апелляционный суд города Киева для рассмотрения вопроса относительно представления высший специализированный суд для обозначения подсудности по делу. И в том числе продлили сроки содержания под стражей на 2 месяца, что является грубым нарушением, потому что фактически эта коллегия судей, она не является легитимной для рассмотрения этого дела. Еще им не передали дело для рассмотрения, а они уже выносят решение и продлевают меру пресечения моему подзащитному. Более того, ходатайство прокуратуры не было подано, но не было подано, соответственно, возражение. Поэтому считаю, что решение было вынесено с грубым нарушением норм КПК и вообще Конституции Украины.